katanya, jika anda sendiri, kecuali jika anda melihat dengan mata kepala sendiri, atau kata di sini, jika pembawa berita itu seorang mukmin yang saleh. Betul. Betul-betul. Ini imam cerita ni, betul tak? Kan? Tekan tak percaya, betul tak? Atau jika berita seorang mukmin yang saleh dan anda yakin akan kebenaran kata-katanya. Sebab kenapa? Kenapa segala perkhabaran itu kita tolak saja, jangan pegang lagi? Sebab dia masih lagi dalam keadaan bersangka-sangka yang bukan pasti. Maka kita disuruhkan kita kepada orang itu berbaik sangka, kepada orang baik sangka. Sebab berbaik sangka terhadap sesama muslim adalah perkara yang wajib. Walaupun kita salah, sangkaan kita, orang tu jahat, tapi kita pandang dia baik, itu tak ada masalah. Orang tu ada kejahatannya, tapi kita pandang dia baik semua. Itu namanya husnuzan. Maka berbaik sangka terhadap semua muslim ada perkara yang wajib. Tetapi dewasa ini banyak orang yang gemar muka aib. Macam orang dengan kita lah. Orang pandang kita baik je, dia tak tahu aib kita. Suka ke kita orang tahu semua kejahatan kita? Tak suka kita. Suka ke kita orang memandang kita, memandang segala kejahatan yang kita lakukan? Tak suka kita. Kita nak orang nampak kita baik je. Kita tak suka orang tahu kejahatan kita. Bermaksud kita pun hendak orang berbaik sangka dengan kita. Kita hendak orang baik sangka dengan kita. Bermaksud orang tak tahu kejahatan kita, maka dia pandang kita dengan pandangan yang baik. Sebagaimana kita suka orang memandang kita dengan husnuzan, begitu juga kita memandang orang dengan husnuzan. Kan? Pandang baik, husnuzan. Dan orang pun selesa. Jadi kalau orang buat benda tak baik, dia tahu kita tak tahu kesalahannya, dia lebih selesa dengan kita. Jadi bermaksud berbaik sangka terhadap Islam itu perkara yang wajib. Tetapi orang telah suka membuka aib dan suka menyikap aib seseorang dan melebih-lebihkan ahwal seorang. Seraya memandang, ni Indonesia buku ni. Sebab tu murah. Memandang enteng, memandang mudah sahaja perkara-perkara ini. Mereka tiada lagi memperhatikan larangan ini. Larangan apa? Larangan su'zon. Bahkan tidak berlaku amanah dalam menyampaikan satu berita. Kerana itu, ini zaman siapa ni? Zaman Al-Imam Abdullah Al-Haddad. Zaman Al-Imam Al-Haddad. Masa tak ada WhatsApp masa tu. Maka dia dah sebut dah. Sebab itu ulama kata kitab Nasahih Diniyah ini kitab yang sesuai untuk dibaca sepanjang zaman. Kono kat kita. Jadi ulama mengatakan di antara hebatnya karangan ulama yang terdahulu, nasihat dalam kitab itu sesuai pada sepanjang zaman. Bahkan tidak berlaku amanah dalam menyampaikan satu berita. Bermaksud kalau zaman dulu berita ini dia tak berjalan dengan secopek pada zaman sekarang. Zaman dulu nak nyampai berita, jumpa orang kat jalan baru sampai berita tu. Kalau tak jumpa orang tak sampai lagi berita tu. Mungkin zaman dulu berita nak tersebar tu lambat. Nak kena minum kedai teh tu. Dapat orang tu pula entah mana minum kat Kuala Lumpur. Cerita kat Kuala Lumpur nak sampai ke Jompul ni. Kalau belum ada TV dulu, lambatlah sampai dia. Begitu-begitu tu kan. Tapi kalau zaman sekarang ni, tak sampai. Dah dapat begitu dah. Insiden cuti kita. Dah sampai dah. Gitu. Jadi kitab ni, bahkan tidak berlaku amanah dalam menyampaikan satu berita. Tak amanah dalam menyampaikan satu berita. Maka berita tu ada tokok tambah dia. Sebab tak pasti kita berita yang asal macam mana, mungkin dah ditokok tambah. Jadi sebabkan zaman kita zaman yang tersebarnya berita yang begitu copek, maka di sinilah
peranan kita supaya tidak menerima segala berita dengan mudah. Jadi Imam Al-Haddad dah sebut dalam kitab dia dah. Sekadar orang bercerita tu tak boleh kita terima. Bahkan kita boleh takwilkan mungkin sebab kalau kita terima maka kita dah melihat aib ataupun su'uzzon kita dah ada dalam hati kita. Maka zaman ini sebab itu zaman akhir ini disebut zaman fitnah. Zaman akhir zaman ni zaman fitnah. Kenapa zaman fitnah? Zaman ini zaman yang mudah kita buruk sangka pada orang dengan berita yang sampai. Kalau kaedah kita tak berdasarkan agama kita, maka kita akan terima semua berita. Sedangkan agama kita menyebut berita tidak boleh diterima kecuali kita sendiri yang melihat. Maka selamat. Jadi bagaimana? Maka takwilkan dan jangan diterima. Untuk apa? Untuk kita husnuzon dengan orang. Kalau tak kita suuzzon, buruk sangka. Maka bahkan tidak berlaku amanah dalam menyampaikan satu berita. Kerana itu orang yang terpuji dalam pandangan kebanyakan orang adalah yang bersedia mengikut petunjuk dengan kemahuan mereka. Kendati ni apa? Orang itu sering menyeleweng dan berlaku bengkok terhadap Allah SWT. Bermaksud apatah lagi orang yang fasik dalam masyarakat ni menyampaikan berita, lagi tak boleh kita nak terima satu persatu. Apatah lagi berita masa nak pilihan raya kan. Banyak itu. Masa tu keluarlah semua kan. Jadi berhati-hati. Sedangkan orang yang tercela adalah orang yang sering membantah dan menolak petunjuk dengan kemahuan mereka. Meski ia seorang hamba yang salih, nyatalah kini bahawa mereka suka memuji orang yang tidak pantas menerima pujian. Hal ini disebabkan kerana orang-orang itu bersepakat dengan sikap dan langkah mereka yang bengkok dan mau berdiam diri atas kesalahan-kesalahan yang dilakukannya. Sebaliknya mereka mencela pula orang-orang yang sering membantah kelakuan mereka yang bengkok itu dan tidak senang terhadap nasihat tentang urusan agama yang disampaikan mereka. Demikianlah sikap kebanyakan manusia pada zaman ini, kecuali orang yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada musibah ini. Musibah apa? Musibah suka mencari aib orang. Ni musibah nama dia. Musibah mencari aib orang dan suka dengar keburukan orang. Sesungguhnya zaman kita ini dikelilingi fitnah. Zaman Imam Al-Haddad tu. Zaman tu belum ada WhatsApp dah. Zaman itu dikelilingi fitnah. Zaman dia tu. Jadi zaman kita ni, zaman apa? Kalau zaman Imam Al-Haddad dikelilingi fitnah, zaman kita ni tenggelam dalam fitnah. Pagi, petang, siang, malam. Sungguhnya zaman kita dikelilingi oleh fitnah sehingga banyak orang tergelincir dari jalan yang benar, kecuali orang-orang yang mendapat perlindungan Allah, sedangkan jumlah mereka amat sedikit, kata Imam Al-Haddad. Jadi mudah-mudahan dengan kita baca kitab Nasihat Adiniyah ini menyelamatkan kita daripada fitnah yang besar. Mudah-mudahan dengan keberkatan kitab ini, keberkatan sahibul kitab ini, Imam Al-Haddad ni dia ulama yang besar di Yaman, aulia Allah salihin, dan kitab dia banyak, dan kitab dia dipakai seluruh dunia. Jadi alhamdulillah kita pun dapat juga baca nasihat daripada Al-Imam Abdullah Haddad. Wallahu ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana